Elliot Roger 22 yaşında olmasına rağmen bakire olmasını kendine dert edinmiş bir genç. Teklif ettiği kızların kendine ağır şekillerde reddetmesi Elliot'un psikolojik büyük zararlarına yol açmıştır. Çevresinde bulunan popüler kızlı erkekli partilere Elliot dahil edilmemiş ve sürekli olarak küçük görmüşlerdir. Gitgide bu durumu içerleyen Elliot, dünyadaki tüm karizmatik olarak tabir ettiği kişilere nefret kusmuştur. En sonunda 23 Mayıs akşamı 22 yaşındaki Elliot, Kaliforniya Üniversitesi Santa Barbara kampüsünün yakında 6 kişiyi öldürmüş ve 14 kişi de bıçaklama, araçla çarpma ve ateşli silahlarla yaralanmanın ardından intihar etmiştir. 114 sayfalık ayrıntılı manifestosunu kaleme alan Elliot, tek tek yaptıklarını ve yapacaklarını da not almıştır. Gelin bu gizemli olayın detaylarına inelim. Ben Berke Atlas. Yeni bir esrarengiz hikaye başlıyor. Elliot, okuduğu kanallardan, çevresinden cinselliği cennetin meyvesi olduğuna kolayca inandırılmış tipik bir Amerikalıdır. 20'li yaşlarda Elliot için cinsellik büyük mutluluğun anahtarı olarak bilinen Amerikan yaşam stilinden etkilenmişti. Maddi durumu iyi olan Elliot için Amerika yaşam tarzının çevresi içerisinde normal olarak geriye kalan tek mutluluk ve ispat kalesi cinsellik olmuştu. Zaten kendisi cinsellik dışında her şeye sahip olduğundan hayatındaki tek sahip olmadığı şeyin üzerine yöneliyor ve mutluluğu bunda arıyordu. Lideri olmadığı sürece ona hiçbir şey zevk vermiyordu. Sporla ilgili hayatında da bu böyleydi. Bir dönem basketbol oynamaya başlar ama en iyi o olmadığı için bırakır. Futbola başlar ama yine en iyi o olmadığı için oynamayı bırakır. Başka biri bir şeyi ondan iyi yapıyorsa bu Elliot için büyük bir sorundu. Doğal olarak içten içe inandığı şey, bireysel olarak yaptığı hiçbir şey onu üste taşıyamaz ama güzel bir kadına sahip olursa doğuştaki tüm kusurlarını dünyayı yokmuş gibi sunabilir. Kendi eliyle kaleme aldığı yazısında, eğer güzel bir kadına sahipseniz kimse sizin ezik olduğunuzu düşünmez. Sevgilim yok diye beni inek ve işe yaramaz biri olarak bilecekler. Böylece ve aynı zamanda üzerinde doğuştan sahiplendiği eksikleri atmasının tek yol olarak da kadınları görüyordu. Ama bir yandan da kadınlara karşı çekim hissetmiyor gibiydi. Zaten bunu sürekli kadınlara karşı çekimim var demesinden de anlaşılabiliyor. Elliot bu cennet zevki diye tabir ettiği şeyi algılayamamaktan şikayet ediyordu. Algılayamadığı için kimsenin cinsel bir şeyler yaşamasını istemiyordu. Kimsenin kadınlarla dolaşmasını istemiyor, cinselliği en büyük kötülük ve adaletsizlik olarak görmeye başlıyordu. Özet geçmek gerekirse Elliot'un kendi sözü ile bazı insanların bu mükemmel zevke ulaşabilmesini bencillik ve çıkarcılık olarak görüyorum demesiyle de özetleyebiliriz. Hayatını bu zevk dediği şeyi düşünmekle geçiren Elliot, sonunda kadınları nesli olarak görmeye başlamasının da sebebi olmuştur. Zaman içerisinde herkesten nefret etmeye ve kendini dışa tamamen kapatmaya başlar. Bilinçaltı artık kadınları bir et parçası olarak görmek istiyordu. Zaman içerisinde yazdığı daha sert makalelerle bunu birçok kez hissettirmişti. Kadınların lanetli olarak görüyor çünkü kendi fikrine göre başkalarına keyfini veren ve kendi gibilerini bu zevkten uzak bırakanlar kadınlardı. Düşüncelerini kendine de bir süre sonra yanlış olduğunu ve başaramayacağını anlıyor. Yaşadığı dünyanın gerçeklerinin bunu gerçekleştirmeye imkan vermeyeceğini mecburen de öğreniyor. 2012 yılında silah dükkanına gidip kendine bir tane Glock marka silah alan Elliot kendini alfa erkeği ilan ediyor. Elliot bununla üvey annesini ve kardeşini de öldürmeyi planlıyor. Eğer ki babası da bu duruma engel olursa onu da öldüreceğini yazıyor. 2013 yılında Elliot bir partiye gidiyor ve sarhoş olduktan sonra insanlara sataşmaya başlıyor. Elleriyle işaret edip insanları öldürüyormuş gibi yapıyor. Hedefinde ise hep kızlar var. Partinin sonlarında bir grup öğrenciden güzel bir dayak yiyen Elliot, insanlara iteklediği duvardan kendi atlayıp bacağını kırıyor. Kasım 2013'ü intikam günü olarak planlayan Elliot, daha sonra 26 Nisan olarak değiştiriyor. Gün yaklaştıkça iki silaha daha ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Kız öğrenci yurdunu basıp tüm kızları öldürmeyi planlıyor. Fakat işler istediği gibi gitmiyor. Katliamı 24 Mayıs'ta gerçekleştiriyor.
Kızların kaldığı evlerin hiçbirinde kimsenin olmaması, olanların da kapıları açmamaları daha büyük bir katliamın önüne geçiyor. Denk geldiği 6 kişiyi vurarak öldürdükten sonra 14 kızı da kesici ve delici diğer aletler ile ağır yaralar. Etrafta etkisiz hale getirebilecek başka kimseyi bulamayan Elliot işin sonunda kendini de vurur. Dönemin en büyük katliamlarından biri olarak görülen bu olayda bir kişinin her şey olması onu mutlu veya düzenli bir birey yapmasına ne yazık ki yetmemekte. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.